Block Primary Education Officer atum pen patter piponsi ninia parman Daythor Mini Stadium patu aklamalong therea cheklo niphai inkora plipen inkora pho ninia parman ada porphai sir kapa porpen kicheng si angdeng TGC Nilip Sport Meets surihini ra inkora ke thoma jai mek misen pen ke pachun pon non peer the lo ke thekere ke charli kachihung kachipatia kai pina lasi lo ke charli ke nang sotna e son thotsi lo ke thekalong ke pathu hin anata jesemet School ke Charlie Bomb amumara tuma phan la anso se kangthur ponjia phan pu matha ponsi pining surihini ra inkora ke thom aningkan ke cheng siang deng Teachers Gathering Center mati thi hekpen TGC Nilip Sports Meet ajaimek pachun ponlong pamelo labang so mai long ka chetong dun aluhi sar po man pen Nilip Primary Education Officer Siddhartha Teron chetong dun si mai long jesemet lam theke jai ponlaki Lota Charlie Pami Nangji La Solong Asonason Football Cricket Lapen Asonason ke pathuda Charlie Vek Nangji Lapen te ke pathu hienta thek ser polote lata joy ke pen vorenga warsai long dun vek ji lapen e ok eprana phanta mesenji pusi jai pon Nini an ke pathu jamek asai pachun pon det pen aphi ke pathu ke thek ser ser atum nong e ka chapalong dun atum lake ke chengsia nong e best TGC Daythor atum hin pen chapalong dun adon thu hini ang deng anong e ke chepate pen ke long don lake mera bheti TGC atum chepalong pon lo la pen ke thomang deng anong e ka chepate pen ke long don lake choki hola TGC atum nong e chepalong don si nong e ki pipon Nilip BMC Block Primary Education Officer Siddhartha Teron ari deng pen pipajir pon labang so mai long ka chetong don dei krum koilamati LP School a headmaster Sarsing Teron choki hola English High School a principal P Narzari pen ke chenglok ke ongdung kaddu kawe bang pharoi sira phokep sose lo than bang pu than bang phiatum chetong dun Nili BMC Siddhartha Teron aphanta ninga klong pen than bang atum kachuru pipon lapen mai sek dor plup mesen pen ki choki jun ke do ke thak laki Daythor LP School than bang atum kiru ke thaya sai kachepaduk do an pen ki pipona pota kachuru pipon Kijutsi Karbiang Autonomous Council Education EM Richard Tobia phanta mesen School lo ke charle hin kangthur pona long ke pathu hin ta dor plup mesen pen kisi ke dang pithega pot nilitum TGC a hin pen suri akero pipajir pon thulo koilamati pen Samsung ingti Karbiang long live